Эрэ сахалыы многоборье ХХР чемпионатыгар бу Чурапчыга ыытыллыбыт күрэхтэһиитигэр Алексей Соколов онтон үөһэ ыйааннахтарга бочуоттаах иккис миэстэни ылла. Дьэ Алексей, икки күннээх күрэхтэһии эйиэхэ хайдах аастый? Биирдии көрүҥнэринэн барыахха эрэ. Длиэххэ бастаан Охтох улахан. Кэтэспитим кэллэ хата. Табаһа маһым, э, ыстаныым, тутумум табыллыбата хайдах кэлэринэн. Этэҥҥэ киирсэмҥэ санаабытым. Тутуммар иккис буола аалбытым, мастаарыммытым, ыстаныыбар үһүс иһигэр хаттара аалбытым эмиэ. Онтон маһым эмиэ табыллыбатаҕа. Бастакынан ааспыта. Онтон хата иккис күҥҥэ түһүлгэ биэрдэ. Ох сааттан бүгүн олох үчүгэй ытаҥҥын? Сүүрүүм атанньык расчеттаммытым, инник күүрүөм диэммин. Бүтүүм. Уонна хапсаҕайым биэрдэ. Былырыын буоллаҕына дьэ Алексей Уваровскай киирбэккэ гынан онно дьэ аамай бүтэһигинэн олох Хонтаарга эмиэ ыһыахха күрэхтэһэн бараҥҥын кэлэҥҥин кыттыбытын дьэ. Быйыл буоллаҕына дьэ бу иккис түһүмэххэ иккис отборочный күрэхтэһиигэ дьиҥнээхтик путевка ылаҥҥын дьэ өйүн санаан билигин хайдах турукка сылдьаҕыный дьэ быйыл кыттарга? Үөрэн көтөн турар. Өр барбытым путевкалаары өр дьарыктаммытым киирсибитим. Хатыллым. Манта хаапы бириэмэ ханнык көрүнэгин өрө тардыахын баҕараҕыный? Бастаан туран ыйааһыммын таһаарым уонна Ыйааһынын хайа билин? Оттон иккибин. Маспын эбиэм, тапсаайбын эбиэм. Уонна ити тааһым кыра. Бу таас билин холоро 125 киллээх иттигит, урукку өттө 100 хас киллитэй? 110 иин. 105, 110. Дьэ уонна бүгүҥҥү туохха расчеттанаҕыный ханнык миэстэ иэҥим быһа холаан баҕар Кирсем, тохпаатынан кирсем. Үсүһүгэр анньааты. Эпчэ өссө даҕаны инники күрэхтэһиилэргэ ситиһиини баҕарабын.